Það er nú eitt sem hún hægt að passa því á einu Ameríku bata minn. Og það eru helvítis tittlinganámurnar. Tittlinganámur? Já, þessar helvítis hórur og gærur. Og ekki síst svona myndalegi drengir eins og þú, bata minn. Það setja fyrir þeir vinnur. Svo þú skalt nú bara passa þig. Ég man nú hvernig helvítis hórurnar og gálurnar voru og eftir honum Tómasi. Á meðan hann ennþá drakk. Það drakk hann? Jú, jú, heldur hann hafi ekki alltaf verið að sulla í þessu helvítis brennivíni. Ég mátti særa úr honum helvítis brennivínspúkan. Ég hafði nú svona mínar aðferði við það. Það eru nefnilega illir andar sem drekka í gegnum þessa menn. Nú svo liggur hann þarna. Brennivínstauður á sófanum og þú varst þarna í vöggunum við hliðina á. Og ég byrja að særa. En... Púf! Helvítis brennivínspúkin fór upp. En hvað hann lenti? Það veit ég ekki.